aallakaatitami malinnaaffigaara Pipaluk Hammeken. Tartulertinnissaa qallisoq aallakaatitassiaralugu oqaluttuaritillugu tartuleqqaarami misigissaaqarneruinnersoq inuunerminilu allannguilluinnartoq oqaluttuaraa uanilu aamma tartumik tunniussisussaq Aili peqataatillugu. Aallakaatitaq una qallunaatut kalaallisullu ingerlanneqarpoq. Isiginnaarluarisi. Uanga Pipaluk Hammekenimik ateqarpunga, Uummannamilu inunngorpunga peroriartorlungalu. 31 ukioqarpunga. Siullermillu Pipalummut oqaluttuareqquara. Tartululernermi maluginiagaat siulliit piffissallu qanoq ingerlasimanera. Ja. Tassa aasaq Nuummiilluta, Sarfaq Ittumi ilaaniarluta Qaqortumut. Tassa maluginiaqqaarpara, tunuk anniartarlunga. Soorlu ondt i ryggen paasisinnaanagulusooq. Kisianni aamma eqqarsaatigeqqinnagu. Soorlu jeg tænkte ikke mere over det. Ajunngilaq, nualerpunga. Taava eqqarsarlunga, det var nok det. Taava Qaqortumiinnitsinni tassa unnukkut itertarlunga tunora anniaralugu. Eqqumiigisarlunga. Kisiannili madrassimi, vi sov på madrasser Qaqortumiinnitsinni. Taava eqqarsarlunga immaqa taamaammat. Jeg nåede en alder, hvor madras er blevet for hård for mig-agtigt. Taava eqqarsarlunga immaqa, det var derfor. Vi skulle til Qaqortoq til en af vores børns brors første skoledag. Peqataariartorluta. Tilluuseqariataarlunga isimma ataa. Tassanngaannaq. Ud af det blå. Tamatta eqqumiigingaaratsigut. Kisianni ulapigaaratta susoqangaarmat. Imaalluta Nuummukarut, hvis det bliver ved, så må jeg få det undersøgt. Misissortikkumaarlugu ajortinnerussappat. Taava Nuummut uteqqippugut. Kiisa ajortikkaluttuinnarpoq sinittarnera. Sininniaraangama tassa aatsaat iluamik maluginiartarnikuunnginnga. En timekkaarlunga itertarlunga tunora annernartoq. Kiisa anersaartarnera aamma allaasoq eqqumiitsoq. Tassa isumaqarlunga immaqa, at jeg havde fået lungebetændelse. Tassaanamut, før det aamma, når jeg gik op ad trapper, tummeqqakkut qummukaraangama, så blev jeg meget forpustet. Tummeqqakkooraangama anersaartorniarnerit ilungersunarnerusarluni. Ja, aappi. Ajunngilaq, akooraluarukku. Ja, okay. Taava tassa tamakkua, det var alle de små ting, jeg lagde mærke til, taava oqarfigitikkama. Naamik, ajortoqarpoq. Taava kiisami napparsimavimmut tuttaqarpugut, napparsimaviliarpugut mandag. Misissortinneqarpunga, taava misissorpaannga tusarnaarlutik. Okay. Det er nok bare en slem virus, taamatut oqarfigitippunga. Hvis det bliver ved, så skulle jeg komme igen efter en uge. Taava tassalu unnuk sinnarlungaarama anersaartarnera ajortikkaluttuinnarluni, hvor jeg trak vejret sådan her sådan. Og det var slemmere, når jeg lå ned, innangagaangama. Så var min vejrtrækning endnu værre. Taava efter 2 dage, ajortikkaluttuinnarmat. Tassa aappara oqarfigivaanga saanaliaqqissasunga, misissortikkiartorlunga. Taava qujanartumik anaanagalu saanaliarpugut. Nakorsat marluk misissorpaannga naamik. De kunne ikke finde en grund til, hvorfor jeg har det, som jeg har det. Så blev jeg spurgt, taava aperivaanga, om jeg har angst. At det måske var derfor, jeg trak vejret på den måde. Immaqa taamaammat taamatut anersaartortungagooq, taava oqarpunga, naamik, uanga angstinngilara. Det er ikke derfor. Taava nakorsat pingajussaat, den tredje læge kom hen til mig, ornippaanga. Taava aamma misissoqqillunilu. Taava misissoraminga uummatikkut aamma misissoqqissaarluni tusarnaarluni. Taava tusaaleriataaramiuk en mislyd i mit hjerte. Taava tassanngaanniit suna tamaat misissulerpaat. Blodprøver, scanninger, hvad ved jeg, taava oqarlutik, at jeg skulle overnatte. De ville observere mig natten over. Okay, ajunngilaq. Taava ullup ingerlanerani paasisagut ajortikkaluttuinnarput. At jeg havde, jeg kan ikke huske, hvad de kaldte det. Jeg havde for lavt blodtryk. Jeg havde syre i mit blod. Og så fandt vi så ud af, at jeg ikke tissede så meget. Og så så de, at min kreatinintal var op mod 2000, og at den normale er 70-80 for en kvinde. Så den var bare sky high, min kreatinintal. Så de fandt ud af, at der er noget galt med nyrerne. Taava aqaguani aallaruppaanga med ambulanceflyveren. Qanoq ippa? Uanga takuara napparsimalermat kisianni nalullutik sunersoq. Ila malinnaavigittaratta social mediani. Taava taava aatsaat allammat tartui ajortissimasut. Taava tartutariaqartoq. Nalinginnaasumik uumaannassagut. Taava ingerlaannaq takuakka allaffigivara. Eqqarsaatiginikuunngilara imannak. Kisianni aperisaqarnikuuvunga allamik aamma tartutaartussamik. Oqarfigisaqarnikuuvunga siornatigut. Pissaarutissagunnik saaffigisinnaagaanni. Taava taamaammat nalunagu kikkunnulluunniit tunniussisinnaallunga. Naattaa allaffigikku uanga imaattorsinnaallunga. Kisianni allakkami saaffiginnertorpaaluussutut taava kisianni Pipaat oqaloqatigereerlugu imaattoq. Napparsimasorujussuugami. Aap, aap. Taava naataallaqatigikku. Pipaat napparsimasorujussuugami. Tassami toqungajaavilluni taava uummataa aamma sunaaffa ajortoq. Ajortissimasoq. Taava uummataa qassit procentiinnanngorluni. Illit taava oqaluukkukku taava naattaa. Taava, aana ja. Imatut oqarpoq, imaappoq. Taava paasisarlugu naattaaminngaanniit. Taava uanga ingerlaannaq Nuummi sianerpunga, naattaa oqarami imaattoq. Pipalu oqaloqatigisimallugu tuunereerusukkaanni. Taava ingerlaannaq saaffiginnippunga Saanamut, taava nalorsarput, kikkulluunniit nalugaat. Ja, siullermik Rigshospitalimi sianerpunga, qanoq iliussuunga. Taanna attatsiinnaavippaat, taava qasunaqilaartarlutigu ila. Kisianni aamma paasisinnaallugu. Ilami taava eqqarsaatigigaanni arlaat piumajunnaarunimi ila soorlu arlaat. Taava ila tassunga aqqusaasoqarami soorunami. Oqartoqarsinnaavoq naava uanga sapilerpunga. Kisianni aamma taamatut sapilertut ilimaginngilara aamma piumassasut tunniussorusut. Kisianni aamma nalunarnermut sunaanersoq. Ila. Nalunarnanilu, nalunarlunilu. Ila taanna inuunermut qanoq sunniuteqassanersoq. Taavalu aamma misissortinnerparujussuit. Taakkua ilisimannginnatsigit. Isumaqarluta tassa blodprøvenaammak. Ila. Taanna aatsaat aallaqqaammulli oqaluuttaarujoorpusi naapinnasi oqaluutivinnasi imatut. Aatsaat taama decembarimi. Decembarimi oqaluuppugut. Sianerfigivakkit. Taava november naammaanngikkuni december aallartittoq, soorlu qanoq pinerpoq. Ja, annilu sianerpusi. Ja. Ila aamma imaakkami soorlu Pipaluk susassarisariaqanngilaa donorini. Paasinarpa? Ila innimigisussaa tassami. Innimigiittussaavugut immitsinnut. Imaanngilaq susassareqatigiittariaqartugut. Immikkut qanoq isikkoqartikkusunneraa apeqqutaagami. Uanga taava arlaannaalluni ajorinagu. Soorlu immikkooraluarluta taamatut. Sunaaffa immikkoorinngoruloorniarluta. Ja. Tassami aamma nalunarami, ila aamma innimigisassaammat taava aamma allanik inuuneranut pisorpassuaqarluni. Taamaammat piareersimaffigalugit taakku. Patientimmi misissinnaallunga. Kisianni maannakkut immaqa misissortinneraluunniit naammassisimassanngikkaluarpoq. Attaveqarsimanngitsuugut nammineq. Nunatsinnilu nakorsaaneqarfimmut paasiniaaninni ima akissuteqarnera nutsilaassavara. Imatut periarfissaanngilaq Kalaallit Nunaanni. Inormiunik donoriunissaq imatut toquffiup nalaani toqunermi Kalaallit Nunaanniikkaanni uani eqqarsaatigineqarput uummammik imaluunniit tartumik tunniussisinnaaneq. Tassungalu peqqutaavoq inormiunik peersinissamut periarfissaqanngimmat, taamalu sukkatigisumik Kalaallit Nunaanni suleriartoqarsinnaanani. Aamma taamatut donoriussagaanni, arlaannik tunniussaqassagaanni, aalajangersimaqqissaartunik atortoqartariaqarpoq. Taakkualu aamma inuup allap pinissaanut periarfissaqarnani. Aamma oqaatigineqarpoq Kalaallit Nunaanni inuttunerungaatsiartariaqarnissaq pisariaqassasoq taamatut organ tunniussinermi aalajangersorsaqassagaanni. Uanili aamma akissummi eqqaaneqarpoq inuup uumasup peqqittup inormiumi arlaat tunniutissaguniuk soorlu tartumik tunniussissaguni imaluunniit ilaqutaasoq. Taanna aamma suliarineqarsinnaanngilaq Kalaallit Nunaanni. Taannalu angussagaanni Kalaallit Nunaat qimallugu taakkuninnga suliarinnissinnaasunik nunamut peqqaartariaqarpoq. Taama akissuteqarput nunatsinni nakorsaaneqarfik. Pisut pipallassimassapput nuakkasuinermiik imaluunniit puami uninngasoornermik eqqarsarnermiit anersaartornerpit qasujallinerit. Pisorpassuit. Ja. Qanoq ippa? Tupinnaq, tupinnaq. Eqqumiingaarmat qanoq nassuiaassanerpara. Kiam ilimagaa, kikkut tamarmik, alle læger sagde til mig, at jeg så så frisk og rask ud, at man ikke skulle tro det. Så, aamma, massakkut sungiuppiuk tartuluttuuneq? Ja, der er gået rutine i det. Rutineqarsuarpunga massakkut. Ja. Piffissaq taanna Danmarkiliarnerit. Taava dialysertaat. Atortugassakka nammineq aasarpakka. Sygeplejerskeminngaanniit ilinniartinnikuuvunga qanoq iliortarnersoq. Taava maskiina ikeriarlugu. Yes. Taava ikeqqeriarlugu. Taava siullermik una. Ammalaariarlugu uaniittarpoq. Yes, siulleq. Taava tullia. Filterissaat. Taava aanga ukuunaartarpoq. Salitseriarluni uteqqittarpoq aanga. Nå. Så skal jeg lige indstille den. Indstillertarpara ukuna. Ai. Behandling. Taava HDF-ertarama. Yes. Taava tullinnguup slangesættet. Nå. Taava aanga ukuunaartarpoq. Aatsaannguaq taava ikkussarnut aqqusaarluni salilluni. Ja. Taakku anillattarput. Aappaa. Aappaanut. Uunga, una, matoriarlugu. Unnussua. Yes. Taava utaqqilaariarlunga ingerlaqqissinnaanngussuugut. Utaqqisa aamma ukua matoqqaassapput. Taava tassa ukua ikkutissavakka. Ai. Qassissaalerami ilikkarsimavutit? Immaqa qaammataanngulertorlu ilikkavippara. Det tog lang tid. Kisianni aamma qujanartumik qaammat siulleq sygeplejerskip ikkusortuaannarnikuuaa, misigisakkanngooq ingasangaarmata tassami traumatiserende. Taava ikioqqaarpaanga qaammat siulleq. Aallaqqaammut atortorpassuussapput. Slangerpassuit makku. Ja. Una ammariarlugu. Una ikkutissavara. Una uunga. Eqqaamasassarpassuit. Taava kingulliit ukua ikkukkukkit tassa. Tjekkeqqaartarpakka, om de sidder godt fast. Taava uunga. Ikkutissavakka. Ukioq ataasingajalerpoq ila taanna ingerlallugu. Aggustimili. Utaqqikatalluni nipiliorpoq. Bekræft. Taava autoprimertarpoq aamma. Seleqqaarluni. Taanna takusinnaavoq procentitaa. 100 procentinngoruni aamma 10 minutter utaqqeqqaassuugut. Taava piariissaaq. Taava. Ja. Dialysertalernissat aallartinnera piffissaq qanoq ippa? Sakkortuvoq. Assorujussuaq sakkortuvoq. Paasitinneqarluni nunatsinnukaqqissinnaananga, medmindre jeg vælger P-dialyse. hvilket er en anden form for dialyse, end jeg får i Danmark. Salitsittarnerit assigiinngitsut marluugamik aappaa saliilluarneq aappaalu Kalaallit Nunaanni atorneqarsinnaasoq, nammineq isumagisinnaasoq. Tassami nammineq isumagisaraluartut kisianni peqqinnannginneq immaqa taamani oqaraanni. Ja, aamma qanoq pisariunneq. Man skal gøre mere med P-dialyse. Hæmodialyse, så møder du bare op fire gange om ugen, og det tager i alt cirka 4 timer. Nammineq dialysemaskine aallartittarpara. Og det tager cirka 20 minutter, da sygeplejerske ikkuttarpaanga. Og så skal jeg så være på i 3 timer, da aanga salittarpaa. Taavalu nalinginnaasumik quisanginnama. Tartukka 8 procentiinnarmik atuukkamik. Så det urin, jeg skulle tisse, det kommer ud igennem dialysen. Så de trækker omkring 3 liter hver gang. Assa. Nalinginnaasumik quineq ajoravit dialyseravit salitsikkiartortarakku aat quunnguuttussaagaluaq aarniittoq tassuunakkut salittarpaa 3 literit tungaanut peertarluni. Assa. Taamaammat 24 timer iluanni maksimik, eller annertunerpaamik 2 liter imeqqusaavunga. Sunaluunniit, sunaluunniit. Imeq, sodavand, suppit, juice, sunaluunniit. Imerpalasoq suugaluartoq tamaasa taava malinnaaffigeqqissaartarpatit? Ja, jeg prøver. Det kan være lidt svært. Taava imeq qappallaalinnginnissat anguniarlugu. Kisianni tartutaangajalaavipput. Ja. Oo, aajunaarannguaq taannaqa. Ullumi immiussinitsinni. Ullut pingasuinnanngorput. Qanoq ippa? Nuannaarnaq, aajunaarannguaq. Nalunagu nalinginnaasumik inuuneqaqqilivittunga iluatsilluassappat. Soorunami upperaara aamma iluatsilluarumaartoq. Pipaluk pisorpassualimmi inuuneqarpoq. Tartulunnginnginnermi sioqqullugu anaanammi nangiuffigisaani Uummannami meeqqat angerlarsimaffianni peqataalluni isiginnaartitseqataalluni nipilersoqataalluni pisarpoq. Angalanerpassuillu nunanut allanut ingerlasarlutik. Taassumalu sungiusimaleruttornerani tartululeriataarnerup pinera, napparsimalernerup pinera Pipalummut oqaasertaleqqugakku ima oqaasertalerpaa. Sakkortoqaaq kisianni aamma ikittoriaq eqqarsaatigisarnikuuara. Hvis det skulle ske for nogen, er jeg faktisk glad for, at det skulle ske for mig. Fordi jeg føler, at jeg har haft et rigtig godt netværk, og jeg har været så heldig, soorlu anaanama inaani ineqarsinnaallunga, ilaquttakka aamma qanittunnguupput, ajakkukka marluk, aninga, soralunga. Taavalu qulartumik aamma aappara maani Danmarkimeeqatigisartarpaanga nunamiikkaangami. Så det kunne have været meget værre. Qanorlu kalaaleqatikka soorlu Danmarkimi ilaqutaqanngitsut. Sungiusimanngikkaat Danmarki. Peqqissartut illuaniittariaqarneq. Allatut. Illit immaqa ulluinnatit oqinnerusinnaapput periarfissaqarluartinneqarlutit. Ja, aappi. Ja. Så jeg føler mig enormt heldig, selvom det skulle ske. Qujanarpoq. Taava kammappit annertuumik ujaarliuppaatit Najattaap Facebookikkut ingammik tartumik tuniserusuttumik ujaarlerlusi. Aamma taanna iluatsinnikuuvoq. Taanna pisoq oqaluttuarisinnaaviuk? Ja. Tassa jeg var indlagt på Rigshospitalet, da Najattaap sianerfigivaanga statusiliorusuttunik. Hun ville lave et opslag om mig. Taava eqqarsaatigeqqaarpara ilumut: Tør jeg det? Er det for meget at bede om? Tassami. Annertunermut ila. Imaannaannginnami. Taava anaanaga, vi snakkede først om det, oqaluuseqqaarparput. Taava eqqarsaatigereernikuullugu, oqaluusereernikuullugu angerpara. Taava opslag sanammaggu. Så var der op til 1100 mennesker, der havde delt det, og jeg blev så rørt. Tupinnaq. Det var meget rørende. Altså, ud af de her 1100 delinger, så var der op til 10 mennesker, der henvendte sig til mig, at de gerne ville hjælpe mig med en ny nyre. Tartumik ikiorusulluni. Ulloq taanna qiaannaavippunga. Det var så stort. Aamma nalunnginnakku uanga nammineq taamaattumik opslagiliorsinnaananga uani qanippallaarmat tassami. Tænk, hvis der ikke er nogen, der svarer. Tænk, hvis der ikke er en reaktion, eller det vil være for tæt på for mig. Så iluaq, qujamasunnaq, kammaginerpaasama ilaat taamatut ikiorsinnaammanga. Nutaani maskiinataartussaappunngooq immaqa septembarimi. Savalimmiuneeqqammerama, Savalimmiunilu dialyserlunga. Taakani maskiinaataa allaanerugami. Sunaaffa pitsaanerpaat pigigaat. Tassa aamma tamaani pitaarissamaarpaat. Taava sukkaneruppat imaluunniit? Ajornannginneruvoq soorlu aamma, hvordan siger man, slutte til. Ikkussornissaa ilinnullu. Ja, ikkussornissaa. Ikkunnissaa. Ajornannginneruvoq, sivikinneruvoq. Maani utaqqinalaartorujussuusarami. Dialysernertaa sivisoqatigivaa Savalimmiuni? Ja, kisianni isertarpunga suliareersimagaat taava. Ikkuteriaannanngorlugu. Ja. Taava innaannartarpunga tassa ikkuttarpaannga tassalu dialyse aallartittarluni. Så på den måde er det lidt hurtigere. Allamiillutit aamma taamaalillutit misigivat Savalimmiuniinnerni. Qujanaqaaq pisinnaasimasut. Ila, ilumut. Kisianni tassa paasitinneqarpunga imatut tikeriaannaanngitsoq, man skal planlægge i god tid for at være gæstedialyse. Qipinga aalariarlugu. Ja. 77,3. Ja. Så jeg ikke behøver i morgen, eller hvad? Ingasak. Taakkua aamma saaffiginninnikut qujaffigerusuppat. Ja. Saaffiginninnikut uannut. Qallunaatut oqalaariarlunga, så prøver jeg at sige det på grønlandsk. Jeg vil gerne sige tusind tak for dem, der har henvendt sig til mig i min sværeste tid. Det er så stort og rørende, at jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal sige. Hvem får sådan en mulighed? Hvem får sådan en chance? Det er, wow. Kalaaleqatikka ingasat. Mine medgrønlændere, de er virkelig seje og modige, at de vil hjælpe mig. Qujanarujussuaq. Nukissanik annertoorujussuarmik tunivassinga. Ja. Tusind, tusind tak. Qujanaq. Tak for jer. Naggasiullugu eqqaasinnaavara Ailikkut Pipalullu suliaritinnikuupput, Pipaluk tartutaarpoq Aililu tartuminik tunniussilluni. Suliaritinnerat iluatsippoq ullumikkullu marluullutik peqqillutik.